Sandla bazalwane egameni lenkosi. Haleluya. Bazalwane siyabulisa wonke umuntu okhona apha endlini lenkosi egameni lenkosi uYesu. Sabulisa bonke otata, sabulisa bonke omama, ulutsha lonke egameni lenkosi uYesu. Team yethu ehlabelela kamnandi hayi jealous down umthatha ngeke uyanyuka manje uyanyuka. Kan siqhobela uYesu isandla esikhulu. Amen, amen, amen. Sunday school nabo siyababulisa abantwana abancinci egameni lenkosi uYesu, asha zethu protocol, i-team yethu ye-media egameni lenkosi uYesu, i-team yethu ke abazalwane sibuya nabo eThekwini. Bazalwane kanqobela uYesu isandla kakhulu. Amen. Usabza naye kasimzame simqhobele isandla siphathele kahle uhlelo. Ngiyacela abazalwane siqhobele uYesu isandla esikhulu ngabo bonke abafundisi abakhona, umfundisi uKose nomama uKose baqhobeleni isandla esikhulu. Siqhobele utata umfundisi uMngomezulu engekho phakathi kwethu. Hallelujah. Amen. Khawubulisa abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu uthi molo meza, molo. Wenzeka kuhle wabakhona meza, wenzeka kuhle. Wenzeka kuhle meza, wenzeka kuhle. Khasibulisane nayibo ithini into bangcwele. Glory to Jesus. Hallelujah. Yakabulisa bulisa babili. Bathathu. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Asisiqhobeleni isandla esikhulu thina sonke esithe sabakhona. Amen. Khawubamba isandla sameza uthi meza. Sibamba isandla sujonga mina chini. Bamba isandla sameza uthi meza intono ilindele kuThixo namhlanje. Hayi if lo meza kathethu umyeke ubuke lo ngapha. Timeza intono ilindele kuThixo namhlanje. Uthi ulindele ntoni? Ulindele ntoni? Hayi andiyiva ulindele ntoni? Omnye uthi uzolanda into zakho, omnye uthini? Uzothini? Andiyiva. Hayibo andiyiva. Kani mqhobela isandla esikhulu uYesu. Xelela umeza kuba kuzoba njengokukholwa kwakho. Kuzoba njengokukholwa kwakho meza. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyabulela kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi uYesu. Ubukho benu kudala sanigqibela nokho. Sinigqibele nini? 2 weeks okanye 3 weeks? 3 weeks. Phelile 3 weeks ngoko. Kodwa siyambulela bazalwane uThixo ukuthi asiphe ixesha loba sibe khona nathi sizivela samukelekile emthatha kanqobela uYesu isandla esikhulu. Singahlala phansi siyabulisa kubabukeli bethu abasibukele kumakhaya ngamakhaya egameni lenkosi ethu uYesu Kristu umNazaretha longcwele. Amen. Sifakela utata umfundisi uMngomezulu apology akekho usaye ngasekhaya egameni lenkosi. Cishe uzawubuya ngecawe if yonke into ihamba kakuhle. Kodwa ndinento ethi ngecawe nginilethele umfundisi ovela ngaseThekwini egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. All right. Ndimlethe bazalwane. Ndiyabuza kaloku jini. Ndimlethe umfundisi na osuka ngaseThekwini. Hayi. Nabo abafundisi pha eThekwini zawubona uba ndilethe undaba
okanye ndilethe ugiwa okanye ndilethe umncwango. Ndilethe bani? Ndilethe ugiwa. Oh, hayi ke ndizamletha ugiwa kule veki ngecawe. Abandikholwa ke abantu basemthatha. Hayi ndiyayibona lento uba andikholwa apha eMthatha uba ndizayenza lento ke. Ndizayenza ke bazalwane, thulani nina nithi du nizawubona. Ni right kodwa bazalwane? Yonke into isihamba kakuhle? Nisamthanda uYesu? Anisamthanda uYesu? Anisamthanda uYesu? Ake ndibone izandla zabantu abathanda uYesu. Akhani iziqhwabela isandla kakhulu. Ndiyathandwa ndingubani obaye. Ndiyathandwa ndinguba obaye. Ndiyathandwa ndinguba ndiyathandwa Isandla esikhulu uYesu namhlanje ebusuku. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi uYesu. Ngithanda ukukhuthaza nje bazalwane kakhulu, bazalwane sibheke ePasikeni. Ipasika lethu ndandichilo na last kuba ipasika lethu liseThekwini. Khawubuzumeza ithini into yakho kulonyaka? Niyaya eThekwini? Ake ndibone isandla sabantu abathi eThekwini kulapho siya khona tata. Khani iziqhwabela izandla kakhulu nina nonke nibheke eThekwini. Nine ningaphakamisanga isandla ithini into? Hayi bazalwane nizasixolela thina sisabuyela umva apha siya khona siyaphambili. Sanibona xa sibuya, hayi kakuphi. Sizabona xa sibuya. Kaloku abanye abantu bayasokolisa
xa singaphika nabo singacibela singawenzanga umsebenzi kaThixo. Haleluya. Qhwabelani uYesu isandla esikhulu. Ndiyacela bazalwane sifumane izwi lenkosi without wasting any time. Sawungena ezwini lenkosi. I was so impressed ngeteam yaseMthatha. Ndiyabona kukho some new members. Ibambeni kanjalo bantwana bam egameni lenkosi uYesu. Uphi ukeyboardist walapha ekhaya? Uphi? Oblabhut odlalayo ulapha ngecawe. Hayi sondela bhuti. Kutheni ungahlala lapha eduze kwalomfo? Iza bhuti. Iza nesitulo sakho. Osikhona. Khawusondele pha bhuti. Khawuthinta ibenye. Ke ndive kuba Hendipha amandla okunqoba hendipha amandla okunqoba Yesu hendipha nikhona kodwa Yesu hendipha hendipha ibambe bhuti. Hayi ndiyabona ndoda ndikukhawathile ndoda ndikubize ungakalindeli. Kodwa mqhobeleni isandla esikhulu bangcwele. Siyabulela. Kudala ndoda ndifisa ukuthi ndikubone ube khona. Ndimazi nalomuntu obethela abazalwana. Hayi ndikubonile namhlanje. Khawuhlale khona apha eduze bhuti. Nathi ubona sishumayela nje ndoda kukho amadoda kaThixo esahlala eduze kwawo. Sayifumana into kaThixo. Amen. Ake simqhobele isandla bazalwane. Siyabulela mfowethu. uThixo akusikelele. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi uYesu. Ndifuna nje ukushare izwi likaThixo kakhulu. Ndikhuthaze abazalwane egameni lenkosi uYesu pha ku Feb. I think it was the 14th if not the 15th of February. uThixo uyathetha nami uFeb angakapheli. uThixo lenyanga ezawuqala iba ready. Ndike uke wathetha uThixo pha ku-October last year. Ayizandipha imessage ka-2025. Konje ithini imessage yethu ka-2025? 2025 is the year of abekho abantu baseNthatha namhlanje. Hayibo. 2025 is the year of kukho la energy eshodayo yaseMthatha. UMthatha ndiyawazi. 2025 is the year of taking over. Kanqhwabela uYesu Sunday school. Amen. So pha ku-October uThixo uyathetha nami ngo-2025 uthi ngunyaka ka-taking over. uThixo sawuthatha izinto. uThixo ke unyaka 2025 ayingonyaka wokulwa kodwa ngunyaka wokuthatha izinto. Kodwa kune enqala ukulwa. Hayi ilwane thina kade silwa bazalwane. Kuthi uThixo uthi hayi nina nisayikulwa. Into efanele niyenze nizofika nje nithi cross over emva koko bese nithi take over egameni lenkosi uYesu. Haleluya. So siyambulela kakhulu ke uThixo uphindile kwakhona. Wayechilo pha ku-October uThixo napha sithi cross over ukuba kukho igrace especially abantu ke fanele babuyele emuva bayomamela imessage cross over.
Kukho ke into ebuye ibe yingxaki kubazalwane, no matter uThixo angasebenza kangakanani, no matter uThixo angathetha kangakanani, abanye abantu abayiphiwanga indlebe. Noma kungafuka umuntu ofile apha, noma kulandwe umuntu emochari ofika freezile afika wabekwe apha, sithandaze simbeke isandla. Kukho abantu abangasoze baze bakholwe nditsho kungathiwa kuvuke umuntu. Hallelujah. So ukukholwa kuyisipho, ukukholwa, faith is a gift. Hallelujah. That is why pha kuzipho zikamoya okanye kuzithelo zikamoya, the fruits of the spirit, faith ikhona as a gift of the spirit. Now if faith is a gift of the spirit, that means it's not everyone has it. You can spend years usindisiwe, you can count 10 years usindisiwe. If you are not given this gift, you are not given. Faith is a gift that comes from the Lord. According to Bible, Hebrews chapter 11, Bible, now faith is the substance of things that you hope for. Kaloku ukukholwa okanye ukholo luyinto uThixo asiphe yona yokuba sikwazi ukulanda izinto ezingabonakali, ezingekhoyo, kodwa ngokholo siyakwazi ukuzilanda zibe khona. Hayi izawuvakala, uxelela uMike uMexa, izawuvakala meza. Be patient. Andisithi kutata uKose nomama uKose, lo Thixo owandibizayo ndiyamazi tata, soze ahlale angavuli izingcango, nakholwa namhlanje uyaphangela. Intoni enze leyo nto? Ukukholwa lilizwi likaThixo. Mamelani bazalwane, into yokuthi kwenzeke izinto ebomini bakho asukubekwa kwesandla. Ungabekwa everyday isandla, ubekwe kusukela ekseni kuze kushona ilanga. Hayi sukubekwa kwesandla. Kukho abantu ongeke uzubabeka isandla but uthethe izwi bakholwe and then izinto zenzeke. Xa sekubekwe isandla sisuke sesenza into athi uThixo hambani nibabeke isandla. Kaloku abanye sawubeka isandla, abanye akusuka ukuthi abakholwa, bayakholwa kodwa into yabo inokwenza nemimoya eblockile evimbile yabopha. Kulapho ke uThixo athi nizawubeka isandla phezu kwabagulayo. Abagulayo bathini? Baphile. Intoni ezabaphilisa ukubekwa kwesandla? No. Intoni kanti? Ukukholwa kwabo. Ngoba singambeka umuntu isandla still angaphili. Into esebenzayo kusebenza ukholo. Bazalwane, iyaleni into yokuhamba ixesha elide noThixo kodwa iziphumo ungaziboni. Iyale into yokuba ngumzalwane obala i10-15 years usensindisweni kodwa ungaziboni iziphumo. Ndiyayala into yokubizwa ngomzalwane kodwa iziphumo zobuzalwane zingabonakali. Ndiyayala into yokuthi kuthiwe nanga umzalwane kodwa ndibe ndihlupheka, ndiswela, ndicela kubantu abangakho. Ndiyayala into I refuse to be a beggar. Ndingumntana kaThixo. I refuse. Bazalwane, when I say I refuse and I don't joke. I take these things serious. I can't be a beggar. I can't be a bazalwane. Kanjani ungumzalwane uyahlupheka ucela kubantu abangakholwa kodwa ungumzalwane bazambona kanjani lo Thixo? I refuse to be sick.
ndingaphansi kwentambiso kaThixo. I refuse ukuba ngaphansi kwebandla apho uThixo enza umangaliso kodwa umangaliso ungenzeki kum. Ndiyala ukuba sendaweni apho uThixo enza umangaliso kodwa kum umangaliso lungenzeki. Hayibo, bakhona kodwa abantu emtha bazalwane kawuthinta abayi-2 abayi-3 uthi make yala jini yala hayibo yala. Kutheni ungaphansi kwentambiso kaThixo engaka kodwa izinto singenzeke ebomini bakho? Thinta umelwane namhlanje kunamhlanje ndiyazithatha into zami. uThixo andibhekele zo kudala kusoloko kuthiwa sizawuphumelela kodwa izinto zingenzeki. Tonight is tonight. Touch 2-3 people and say tonight is tonight. Tonight is tonight. Engakufa ithi melwane namhlanje kunamhlanje. Namhlanje kunamhlanje. Hayi ndiyala nalo nyaka uyaphela awuphangeli. Ndiyala nalo nyaka uyaphela izinto zakhe azilungi. Uthatha ukuba amagqwirha anamandla ukwandlula lo Thixo asimkhonzayo. Ndiyala amagqwirha awanamandla ukwandlula lo Thixo esimkhonzayo. Namhlanje I prophesy kubantu abakhona okudala bedonsa kanzima. Kawuthi melwane siyashintsha izinto namhlanje. Hayibo, shini hayi ndiyala, hayibo hayi ndiyala bazalwane. I refuse. Xa kubizwa ukuba ndibambe 7 days fasting ngamane thatha iplate ndizibekelele as long uzokwenzeka into kaThixo. Enye into niyatya bazalwane, niyatya siniyatya. Kanibekela iplate ecaleni faste nifuna uThixo. uThixo xa abantu bamfuna uyatholakala. Kawuthi ntumelana uthi lo tata uzawushumayela ke namhlanje. Uzawushumayela lo tata namhlanje. Zawushumela amagqwirha kule ndawo alala phethwe zipain. Zawushumayela abathakathi namadimoni ala kule ndawo azawuhanjiswa isisu kuyawusa phandle. Alokhu aphambane etoilet angena phume ngoba lo Yesu esihamba na indoda yamandla, indoda yeyikhwepha. Umafula kuvaliwe okungenzeki kubantu kuThixo kuye. Ikhona into endiyivayo apha phakathi kwale ndawo. Tonight namhlanje usuku lo mntu odele yonke into wathi bawo phendula imikhuleko. Namhlanje usuku lokuphendula lukaThixo. Haleluya. Namhlanje usuku lokulandwa abantu abakade bakhohliwe, abantu abade bakhohleka. Namhlanje uThixo uyabalanda. Namhlanje usuku lokususa ihlazo. Kawuqobela uyesisana. Gamalanga thembekile Gamalanga wathembekile
thembekile gamalanga thembekile kanti mqhabela isandla uthembakele uThixo wethu kanti hlale phansi bazalwane ningiphe u20 to 25 minutes Nkosi indaba yami ayikho yinde kodwa indaba yami is straight andizanga kuwo wonke umuntu maybe next time ndizabe ndize kuwe kodwa namhlanje kukho abantu endize kubo ngabantu abathethi kanti yawudilunge nini yami indaba le ndaba lena ayipheleli la yona ayiphelela emaphakatheni le ndaba ayipheleli kodwa Yesu phelela iphelela emaphakatheni 2 Samuel chapter number 9 reading from verse number 1 to verse number 6 because of time. Incwadi kaSamueli uqala noma wesibini isahluko esika 9 iverse 1 ukuya phaka ku6. Amen. Samuel wesibili isahluko esika 9 iverse 1 ukuya ku verse number 6. Amen. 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 2 Samuel chapter 9. Inhloko ndaba ithi uDavide noMefibhoshete. uDavide noMefibhoshete. uDavide wathi ngaba akusekho nampunde na eseleyo kumzi kaSawule. Engathi ngathi anikaze nithethe ngalento apha. Awuthethi. Ndake ndathetha ngale. uThixo uthi kandiphinde kule nyanga kaMatshi because inyanga kaMatshi inyanga yempunge yabantu abakhohliwe abalibalekile abapha emva uThixo ubasondeza phambili. Hallelujah. Amen. Kawuqhube mama ke sive kuba uThixo uthini ebusuku. uDavide wathi ngaba akusekho nampunde na Davide wabuza wathi ngabe akusekho nampunge na ndifuna kuyenzela inceba ngenxa kaYonathani. Kawuxelela umelwane lento ayenzelwa noma ngabe ngubani kodwa into yezimpunge. Hayi kukho mos abantu abaright. Kukho abantu abakwazi ukusethela uThixo ufuna umuntu ophelelwe. Ongasana plan B ongana plan C. uThixo ufuna abo bantu abathi ndizame konke kodwa kude kube ngoku akho nto ilungayo. uThixo ufuna umuntu ozawuthi Thixo ayikho endingayenzanga ndiyenze yonke into kodwa akho nto ilungayo. Thixo ufuna abantu abanje hayi wethu xa useseno plan B no plan D no plan C uThixo uzakakeme uzawulinda uThixo until uthi wena ndohlulakele. Kaloku nguThixo wentando okanye nguThixo wewili. He doesn't force
man, but he gave man will, and he has his own will. uThixo sonke njengoba siso omnye nomnye uThixo umnikile intando yakhe bese kubakho intando enkulu kaThixo intando emnandi ngeya kongosi hawu kodwa abantwana bami kuyo bambake kwabantu esibasondeza entandweni kaThixo wena befana ngabe kudala izinto zakho zilungile into ukude nentando kaThixo. It's another thing ukuhamba icawe. It's another thing ukwenza intando kaThixo. Ndithetha kakuhle? Iyavakala le ndithetha. Hayi uSathane bazalwane akathuswa abantu abahamba icawe. Kanandaba uSathane abantu abahamba icawe. Abantu abaphathisa uSathane izinyo lika Sathane lenkekete lithi nke ngabantu abenza intando kaThixo. Yo uyabona abo uSathane bamphambanisa ingqondo. Kanandaba nabono cawe uSathane. Kaloku uSathane icawe uyayazi. uSathane ubecawa Monday to Sunday. Akhokhela kube nguye oyibasayo emepha. Azukisa uThixo. Akho nto angayazi. Akho nto angayazi. Wazi yonke into. Kodwa abantu uyabona abantu wena sisi abamphathisa izinyo lithi ke ngaba abenza intando kaThixo. Abantu bawonto ohlulakele. I surrender before you. uThixo uyabathanda abantu abasurrendayo. uThixo uyabathanda abantu abavumayo. Kuyavunywa ukuthi xa usohlulakele ubaThixo ndizamile. Hallelujah. Bakhona abantu namhlanje mthatha andingene because ndiphethe imessage esimple kodwa ezoba ne-impact. Mark this date. Zingakhi namhlanje? 10 date namuhla 12 March 12 March ni record le date yanamhlanje. Into ezokwenzeka namhlanje ayizukwenzeka ngoba kukho abantu abathandaza kakhulu. Into ezokwenzeka namhlanje ayizukwenzeka ngoba kukho abantu abafunda iBhayibhile kakhulu. Into ezokwenzeka namhlanje ayizukwenzeka because kukho abantu aba-attenda icawe Sunday to Sunday. Kodwa into ezokwenzeka namhlanje yinto uThixo athi ndizayenza because of my favor. Ayabavanga abayivanga tu abayivanga ithi ndiyiphini. Imani basalwa imani nenivayo kaloku asifani man abanye bayaphuza ukubamba but I'm very passionate, very patient. Into uthi xa zayenza ngobusuku banamhlanje ayinakwenza ngendlela yakho athenda ngayo icawa. Ayinakwenza ngendlela ofunda ngayo iBhayibhile. Ayinakwenza ngendlela wena othandaza ngayo. Ayinakwenza nomsebenzi usebenza kuwo. Ayinakwenza nequalification onayo. Kodwa into uThixo azayenza namhlanje izakwenzeka ngenxa yenceba kaThixo. Ngenxa yefavor kaThixo. Somebody say favor. Into ezakwenzeka namhlanje inceba kaThixo ifavor bazalwa. Ndizodeliver ifavor kubantu benhliziyo kaThixo. Kubezela ma uyofika ku5 okanye ufike ku6 andizokuthetha kwantu uzothula ndithi tu. Wenza uhamba mama uhambe ungabusajonge emva. Hamba uthi ufike pha ku6. uDavide wathi ngaba akusekho mpunde na iseleyo kumzi kaSawule
ndifuna kuyenzela inceba ngenxa kaYonathani. Kwakukho isicaka sakwaSawule apho, uZibha igama. Kwathiwa masiye phambi kokumkani. Wasibuza ukumkani sakufika wathi, "UnguZibha na wena?" Saphendula sathi, "Ewe, ndinguye umkhonzi wakho." Uqhube wathi ukumkani, "Ngaba kusekho impunde ekhoyo endlini kaSawule, ndifuna ukubonakalisa inceba kaThixo kuyo." Khawume mama kancinci apho, iyala lento bandithule. Iyala lento wena mama ukuba ndithule, because I don't understand uba abanye abantu bayiva njengamna. Because ndiyayiva mna lento yomuntu ofunwayo, kukho ifamily, akufunwa yonke ifamily. Lento ibonisa ukuba uDavide uyayazi ifamily kaSaul, uyazi nokuthi kukho abantu abashona kwifamily kaSaul emva kwezipho. So ufuna umuntu abemnye owasurvive, owasala kule family. Ufuna ukubonisa inceba kulo muntu ngenxa yomuntu owayeyichomi yakhe, owayeyifriend yakhe. Lento akazi kuyenza kulo muntu oshiyekile okanye oseleyo, kodwa uzoyenza wena tatam ngenxa yomuntu owake wathi nqa kuDavide. Hayi uyandiva nje tata wena. Akhonto engenzeka ngenxa yakho, kodwa into izakwenzeka ngenxa ya somebody. Thixo kodwa ndiyevakala na? Ndiyazama nje ukuthetha nami isiXhosa kanti kutheni ndiveni man, ndiveni noma isiXhosa sami sisophukile, kodwa kanizame ukumamela lento endiyitshoyo. Lento ezakwenzeka kuwe ayizukwenzeka ngenxa yokuthi wena uthandaze kakhulu, ngenxa yokuthi wena une-qualification, ngenxa yokuthi wena u-10. Lento izakwenzeka kuwe ngenxa yenceba kaThixo, ngenxa yomuntu owake wathi nqa kuDavide, ngenxa yomuntu owake wathi Davide, be careful, kukho abantu abafuna ukukubulala. Wathi uDavide kulo muntu, uyabona Jonathan mfowethu, wena mina nawe asikhumbulane ngala mina uThixo azasikhumbula ngayo. Uthi nxa endikhumbula Jonathan zakhumbula. No Jonathan wathi Davide, uthi nxa ndikhumbula nami zakhumbula. Babambana ngesandla aba bafana. Ithi iBhayibheli omnye wasika apha kuye esandleni, nomnye wasika apha esandleni. Kwaphuma igazi kuDavide, kwaphuma igazi kuJonathan. Bogqibapho babamba, ngamanye amagama igazi likaDavide langena kwigazi likaJonathan, igazi likaJonathan langena kwigazi likaDavide. Yadibana into, benza icovenant, kodwa bona babengazi, bona babengaboni ukuthi lento abayenzayo icovenant. We mama uzakwazi ukuthi ugqibezela. Khawuzame mama, khawuzame mama. Amen. Ukumkani wathi kuye, "Uphi apho akhoyo uZibha?" Funda ngenhla, funda ngaphezulu, besuza pha kuZibha. Saphendula sathi, "Ewe, ndinguye umkhonzi wakho." Waphendula uZibha. Uqhube wathi ukumkani, "Ngaba kusekho impunde ekhoyo endlini kaSawule, ndifuna ukubonakalisa inceba kaThixo kuyo." Bamba mama bamba, yebazalwa akufuneki ifamily yonke. uThixo akasebenzi ngefamily yonke kaloku uThixo uyaqonda ukuba pha kwifamily yakho kukho abantu abangamfuni. So uThixo akafuni the whole family, kodwa ufuna umuntu abe mnye kwifamily yakho kwenu azokwenza ngaye
umzekelo wokuba othixo benu bangeke balingane nami. Bayavuya abantu abakhona apha ifamily yonke yakokwenu basindisiwe. Hayi unelakhi wethu. Thina sine family ezidivided. Ngingumfundisi ndinje. Ndihlalelwa ngabantu ndilandelwa ngabantu kodwa kukho nje abathi umntana kaanti nalento yakhe yesonto. Kubakho nje abathi umntana kabhuti nalento yakhe yesonto. Kukho abathi umntana katata umncinci umntana katata umkhulu nalento yakhe yesonto. Bathi yena shem kodwa uyashumayela uyayiva into. Bathi yena kodwa shem uyashumayela. Bathi abanye ukayenza izimanga loyo abaphilisa abantu kodwa thina akakwazi ukusiphilisa. Manje banzobaphilisa kanjani kaloku abakholelwa kulo Thixo wamos. Lo Thixo wamakaziforce angene kumuntu ngenkani. Lo Thixo uyayihlonipha iwili yomuntu. Lo Thixo intando yomuntu uyayihlonipha. Akaziforce uThixo. Akafani namadlozi. Akafani nabantu abangasekho. Akafani nezinyanya uThixo. Amadlozi mama angena ngenkani athi siyangena. Umdala ungaka mama umoya uyangena wobungoma ungene uthi siyangena kuloma. Babona umama omdala ekhenze sithi kanti ukhwelo mo uThixo akangeni ngenkani. Uthi xa efika yabona uYesu ndiyamthanda. uYesu li-gentleman. Xa efika akaforce dade umfundisi angene ngenkani akuthiwe isinto ongayifuni. uYesu ithi iBhayibhile uyafika amemnyango angqongqoze emnyango. Xa wena uthi thamini uyangena. Xa ungasho athi nqonqo ungarespond akazungena. In other words akaforce. Akafani nomoya wabantu abangasekho ongena ngenkani. Hayi andithule mhlamba apha emthatha kushunyayelwa kanje. Thethwa kanje apha emthatha. Apha iyabhambathwa into yalapha kuthiwa hayi kaloku uzawuthi alunge naye. Uzawuthi alunge naye. Ahamba amaxesha olube kuthiwa kuthi uyawuthi alunge naye. Agugu umuntu kuthiwa uyawuthi alunge nini uyawuthi alunge nina. Uyawuthi alunge. Kaloku uThixo unexesha lakhe. Kudala uThixo athetha thantsha. Ukumkani wathi kuye uphi apho akhoyo. uZiba wathi kukumkani uhlala kwaMakire unyana kaAmiyeli Elodebhari. Uhlala kwaAmiyeli eMakiri Elodebhari. Ke ukumkani uDavide wamsusa uMefibhoshete endlini kaMakire unyana kaAmiyeli Elodebhari. Imama bangesixhosa ithini? Ithi wamsusa. Ke ukumkani uDavide wamsusa uMefibhoshete endlini kaMakire unyana kaAmiyeli Elodebhari. Akufika phambi kokumkani uDavide uMefibhoshete unyana kaYonatani unyana kaSawule wathi uqaqa ngobuso wakhahlela kukumkani. uDavide wathi Mefibhoshete. uDavide wathi Mefibhoshete. Yena wathi ndim mna isicaka sakho. Uthe kuye uDavide uze ungoyiki ndifuna ukukwenzela inceba ngenxa kayihlo uYonathani. Uqubile mama. Hlala phansi mama. Nayinto endibulalayo ngesizulu lithi uZiba wamlanda eMakiri uMefibhoshete. NgesiXhosa lithini mama? Wamsusa. Ngamanye amagama xa lithi wamsusa
yabona xa umuntu bekiwe kwathi wahlala lapha ulinde apha kubekho umuntu uyabona uhlela lapha sisi kubekho umuntu okususa othi suka apha izapha athi izapha hlala lapha andazi noma bazalwane bayiqonda lento na bazalwane bambani lento sendiyathandaza if ningayibambanga lento soze ndiyibone le grace uthi xa thetha ngayo xa ubekwe imeko wabekwa isimo wabeka isituation endaweni ethile apho khona uva izinhlungu apho khona ungakwazi ukwenza ngendlela ofuna ngayo apho khona xa uthi wenza izinto azenzeki apho khona une ability kodwa uphenduka umuntu one disability ukushuthi ubekiwe kule meko kodwa uThixo xa selefika wafika uZiba ethunyiwe ngukumkani wafika womthatha uMefiboshethi wahamba naye waya naye phambi kwakumkani wafika uMefiboshethi phambi kwakumkani wawa ngobuso ithi iBhayibheli wathetha wathi uMefiboshethi unamsebenzi muni nento efana nami inja enjengami intengento unamsebenzi muni nami kumkani wathi uDavide unguMefiboshethi wathi ewe ndinguMefiboshethi wathi mamela iyashintsha imeko yakho awusayi uhlala eLodebar uyashintsha uyaphuma endaweni yobuhlungu uyaphuma endaweni yepain uyaphuma enhluphekweni uyaphuma ekusokoleni uyaphuma kuzinqalekiso zakokwenu uyaphuma uyohlala ePalace Thixo uthatha nabani namhlanje ebusuku kubani lo uThixo athi change position because kukhunta apha athi uThixo change your position kubani lo athi uThixo imeko yakho iyachinja ushata ana mandosia ela bossa ela baba shanda bakosataya ripa kasota hey go tinda by 2 utinda by 3 utimego yakho iyashintsha ushanama Ufike ukumka ufike ukumka akufika ukumka nimeke yashintsha wathi uDavide ukufumana isihlalo wathi I remember there is a man endenza icovenant naye andikwazi ukuhlala kwasihlalo sobukumka dilibala la ndoda endenza ipromise kuyo andikwazi ukuhlala ku-comfort zone dilibala la ndoda endenza icovenant naye wathi uyahlala uDavide kusihlalo sobukumkani kwasukuthi the blood covenant the blood covenant the blood covenant the blood covenant yala ngoba isivumelwano segazi sandlula isivumelwano sembuzi isivumelwano segazi sandlula isivumelwano samagqwirha andikwazi ukuhlala kule ndawo andikwazi ukuhlala
kulameko ukhumtu akufanele ndimlandile kukhumtu akufanele ndimenzele inceba kukhumtu ofunwayo ushada baba yana makhushaye hey bazalwa uThixo namhlanje ufuna Mephibosheth Shatani babosa Shana mama babokosaya Shina nanabosa. Oh, I feel the change in the atmosphere. I feel the change in the atmosphere. Things are changing now. Things are changing now. Ukatala babasa. Ukatoshelemeha. Ena mamosia. Hey. Hey. Ena mamosa. Kautitiko. Chinchuba mi bawo. Tinko. Kauchinchuba mi bam. Kuhlekisiwe ngami. Kuthathiwe ngami. Tinko. Chinchuba mi bam. Oh hallelujah. Commando saya. Kamande kesikata katali babasota rekateli makusha zente kamonto bosa ikantombo saya rikabobosa telebe shikatala babosa jajati una mama. Yandelabos Yishatapa Otingo Chinja Tiko Chinjuba miba Chinjumego yamitiko Dikumbule ba Dikumbule tiko Ikumbule ba kumbule Thixo ikumbule ba Shanana mando yara baba bose Yana bose Shanana manana yeah Tama baba ko sandela boss Shikatala babosaya Rena mana mama yande Shana na bosa Rena bos Eba baba bosa ndana mando bosia Oh ya bondo bosaya Shana na nama Sikababa Shirababa Sandene Hallelujah Oh Yotwele Vumbeli Nandi
Sonda makosa yele bosa yele. Yeah. Yeah. Oh no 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 bo say. Na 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 kemondo boss aye. Moyo twene Fupelimna sekakhona kule ndawo nangu sekakhona nangu sekafikile Oh, Jesus. bayatha Hallelujah. bayatha Jesus. ushaka papa Oh, hallelujah. yandela boss Hallelujah. sekakhona bazalwane hamba phakathi kwethu hamba phakathi kwethu Jesus. Thank you, Lord.
Oh, hallelujah. Oh, yeah. Fumbeli mnani. Ushadabahasa. Shanana makuda bababasa. Enamasa. Moyo ngcwele. Fumbeli. Moyo ngcwele. Fumbeli mnani. Oh, yeah, yeah. Moyo ngcwele. Fumbeli mnani. Oh, moyo, yeah. Fumbeli mnani. Moyo ngcwele. Anana mando bosi kabayende. Ria baba bosanda na mando. Anana na mama mana mayane. Rababa bosando mondeles. Rana mandele bobo bosanda na mabaye. Moyo ngcwele siyabonga. Fumbeli mnani. Ushadabamos. I guess I'm shining izandla. Oh Jesus. Oh Jesus. Thank you, Lord. Shayileni izandla kakhulu. Oh, glory to Jesus. Masiano. Marakadai. Marakadosi karabandosi. Ribaba sekelebondo bobosa. Yababa seketala mama. Shiababosa tekemondo bobosa. Sanana manene monene. Ria baba bo santa kabobo sante kemo saya baba. Yana babo saya lemos. Yanda la bobos. Oh Jesus. Akasimshaya izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Ukhona phakathi kwethu. Ukhona phakathi kwethu. Yes, Lord. Ukhona uThixo abalandele namhlanje. Oh, yes, Lord Jesus. Bakhona ba change positions namhlanje. Yes, Lord Jesus. Ukhona basuswa enhluphekweni baya ezweni lenala. Master Jesus. Ukhona bangaphesheya komfula bawalela ngaphesheya. Lord of Lords. Okukhona baswele kodwa namhlanje bayamukeliswa. Oh
Jesus. kukhona abagulayo kodwa namhlanje bayaphiliswa, kukhona abaphila ngaphansi kwesiqalekiso kodwa namhlanje siyabreakwa isiqalekiso. Hey, kukhona bangalala ebusuku kodwa namhlanje bayalala, kukhona izinto ezingenzeki ezimpilweni zabo kodwa namhlanje ziyenzeka. Sakakhona umoya oyingcwele, sakakhona uziba, indoda eyalanda uMefiboshethi, sakakhona uziba, isithunywa sasemazulwini, sakakhona uziba ukuzokhulula uMefiboshethi. Ushala bababaya yadekemoshataya rapakasontopoya. Everybody stand on your feet. Everybody stand on your feet. Nangu sakakhona, nangu sakakhona, nangu sakakhona. Hallelujah, hallelujah. Nayo indoda yamandla, nayo indoda yayikhwepha, nangu umhlalaphiso makephukephi, nangu mafula kuvaliwe, nangu ufakazi weqiniso. Bayatha Nkosi, bayatha Nkosi, bayatha Nkosi. Manzwa imangaliso, mabizwa sabelo. Ubani uThixo njengawe, ubani uThixo ongafaniswa nawe. Bayatha, bayatha, bayatha mangawukho kanti ukhona. Bayatha, ushatapha, ushatapaya, yadekemos, ulabababosaya. Bathinda moyo oyingcwele, bathinda moyo oyingcwele, bathinda Thixo, bathinda bawo. Khulula abantwana bakho, bakhulule, bakhulule. Unomandala basa, yena bababos, yandela babosaya, yababababakosaya, yanana mama babos, yababababakosaya. Wazani ngaphambi, nangu sakafikile. Ushers, get ready. Now amandla ezulu, now umlilo wezulu wahlala mthatha. Ziyenzeka imangaliso, moya yamagqwirha abusa kula ndawo. Siyaphihliza zonke ibingalelo zobumnyama, siyayiphihliza, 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 siyaphihliza. Bayatha, ushata, oramakhosa, yandela bobosa. Abeza abantu, nangu Thixo selakhona. Abeza abantu bazokwamukela amandla kamoya loyingcwele, kamoya oyingcwele. Urapakapapa shatani bababos, yenana bababos. Hey, ukatapapa, phakamisa izandla, phakamisa izandla, phakamisa izandla, phakamisa izandla zakho. Ashazi wozani incede, kube khona aba-asha ngasemumva. Nangu Thixo selafikile, nangu umoya oyingcwele ufikile, nawo amandla kaThixo,
Namlilo kaThixo. Namlilo kaThixo. Namlilo kaThixo. Namlilo kaMoya Oyingcwele. Receive the power. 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 Ushatani baba. Una makosa yene bosaya. Ela bosaya ne bosa. Ena mama bos. Ura baba bosa telebesa. Shatale baba bosa keyaba. Shanda baba sekela baba. Shanda baba bosia baba. Shanda baba se. Ura baba. Ura baba bosa. Yatakemos. Yatakemos. Yatakaba. Yatakapa. Hey! Hey! Una mama. Ushada baba. Ushata kata. Rikata tata. Ripa papa. Ushata papa. Ushata tata. Ushata tata. Ushata tata. Ushata tata. Ushata tata. Ushata tata. Ushateya. Shana kabandobosa. Shana nanababosa. Shinamasa. Ukatata. Ushata tata. Yakatelebos. Ura papa. Shanamano. Ela babosa. Shanana mama. Ora bosa yene. Ora baba kananaba. Ushada. Babosa. Ela babosa. Shanana mane. Rababobosi keya. Dikuzi moya matimoni vandwa. Imoya bezana yeskonwe. Yaikuza ngeke manigatos. Shina babos. Kobela nuya si Sunday school. Ora babasa. Ona na mama bosa. Yena babosa ye. Yandele babosa ta. Yes, Lord. Ikanda la babosa. Yes, Jesus. Shina babosa ye. Mighty Jesus. Pagamisana. Moya Oyingcwele. Kumbeli. Ukama mama misa. Ena mama bosa. Yele baba bosa. Yala baba. Shana baba kosa ya baba. Shana bosa takaya. Ukadamamos. Qobeleni isandla kakhulu namhlanje ebusuku. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah to the Lord. Hallelujah to the Lord. Glory to the King of Kings. Glory to the Lord of Lords. He is worthy. He is worthy. Oh, glory to the Son of God. Glory to the Son of God. Oh, hallelujah. Liberosha de Yama. Shane Ababos Nama. Rekabos. Oh, hallelujah. Moyo ngcwele. Vumbeli mnandi. Kane mqhobela isandla kakhulu Yesu. Thank you, Jesus. Mighty Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Siyabulela moya ngcwele. Thank you, Jesus. Kani mqhobela isandla esikhulu. Thank you, Jesus. Nkosi siyabathinta nabasemakhaya. Bathinte moya ngcwele. Bathinte Nkosi. Bathinte moya ngcwele. Thank you, Jesus. Vumbeli mnandi. Bathinte moya ngcwele. Thank you, Jesus. Uyala mama, uyala sis. Uyala sis. Wena. Iza la mama, iza. Don't tata. Kangu sebenzi. Ogogo waba nale license. Kangu fumana umsebenzi. Ibeka isandla tateva. Izawubeka isandla. Uhambe uyofuna umsebenzi ofumana uzoqashwa. Yandiva tata. Ndithini ku? Ogogo waba nale license khange usebenze. Khange tu uzawuqala ke ngoku. Yandiva tata. Andidlali kaloku. Ndithi kuwe uzawuqala ufumana umsebenzi, uqala usebenze. Baba ungasayithethi leyo. Ndithi mina kuwe ngoku uzawusebenza ufumana umsebenzi. Uyakholwa tata? Uyakholelwa? Bawo uthi utata uyakholelwa. Intoni engavimba ukholo? Thixo yenza into ngegama lenkosi uYesu. Sele kwenzakele tata, hamba uthatha umsebenzi wakho. Oh shatabaya. Shipakatos sutaba. Sandelemos. Thank you, Jesus.
asimene ngenyawo sendiyavala lento iqala apha ku lento iqala apha kuwe ngibeka isandla ndiva izwi liyathetha apha kum ndiqakwe ilento ukuthi nalo sisixa ndimbeka isandla kuthetha lento ibithethwa kuwe ithi into andiqale ngawe uThixo uthi uzungayeki ukwenza okuhle ungapheli amandla qhubeka okokwenza okuhle sisi uthi uThixo ndikuxelela uzungayeki ukwenza okuhle qhubekeka ukuba kwenzakala into wena qhubeka ixesha likaThixo lixesha likaThixo na kimbo ni Jesu kia mozi Jesu yena udira seribu sife na kimbo ni Jesu kia mozi baje Kimboni Jesu Kiamotsi bache Ena udira Ratelibu zifela Na kimboni Jesu Kiamotsi Ena udira Seribu zifela Na kimboni Jesu Kiamotsi ba Jesu Ena udira Ira seribu Na kimboni Jesu Kiamotsi ba Ena udira Au kodwa Nkosi yam Jesu Na kimboni Jesu Kiamotsi Ena udira Seribu Udira Seribu zifela Seribu Ena udira There is a spirit of delay empilweni yakho. There's no progress. Awusithi uyaphambili kubakho into ekudonsela emumva. You need to pray. Some things uThixo uzikhulula ngomthandazo. Khawuthi ujula emkhulukweni mntana uthatha iplate uzibekele ecaleni mntana meva. Uthathe nje 3 days. Uthi bawo le prayer engena kuyo. Uthe umkhonzi wakho ndithatha iplate ndizibekele eceleni. Ndiza kubona wena Thixo usenza into apha ebomini ba. Thatha. Thank you Jesus. Qabelani uyese isandla esikhulu. Just break a spirit. Father, I break the spirit in the name of Jesus. You spirit of limitation, break in Jesus' name. Break in the mighty name of Jesus. Break. Break in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Can you be Sunday school? Hallelujah. Mighty Jesus. Bawo siyabulela Thixo wethu. Ngegama lenkosi Yesu. Uphangela apha. uThixo akuphe favor. Le favor uThixo bethetha ngayo, lenceba uThixo bethetha ngayo namhlanje. Thetha mayehlele phezulu kubomi bakho. Babamangale pha emphangalweni kuba wenza ngantoni.
kanti sisandla sika Yesu. Thank you Lord, in Jesus name. Asimqhubele isandla esikhulu. Hallelujah. Uthene ngathi abantu abayithuna nje. Hayi wena sisi nguwe lo. Uthena apha ube yellow bone apha ube darkish. Hayi sisi. Ngizathi ndiyathandazana nithandazele omnye umuntu nikeza omnye umuntu insikelelo kanti nangu umuntu ofuna insikelelo. Dithandazele bani lo lapha noma lo. Dithandazele lo. Ngulona ofuna insikelelo. Bamba ke mntanami uThixo akakwenzele. Jesus. Yes. Break loose. Jesus mighty name. Thank you Lord. Nakho-ke. Bawethu ongcwele. Ndiyawukhalima ndiyawukhuza umoya uwebe imali. In the name of Jesus. Bawo ndithumela umlilo. Phaa emzini wakhe. Phaa emsebenzini wakhe. Ndiyalela imoya amagqwirha. In the mighty name of Jesus. Be free. Be free. Be free. Be free. In Jesus name. Bawethu ongcwele siyabulela ngegama lenkosi Yesu. Amen. Kanqobela uYesu isandla esikhulu. Hayi bazalwane sifuna uphuma. Sifuna uphuma. Zithene phone ningazilethanga ngela xesha nibeka isandla. Next time nilethe his phone umuntu xa isiza eze nefone bawenza into kulo sefonini ngegama lenkosi uYesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Bawenza into egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Amen. Wena tata hamba. Awulala ebusuku. Intoni ingxaki? Ngilala ekuseni. Ulala ekseni. Kusho yizo izinto ke ezibopha umsebenzi wakho njengoba ungaphangeli nje. Phamisa isandla tata, phamisa isandla. Ithi inkosi uYesu dilivile izwi lakho. Namhlanje ndiyasinikela kuwe. Nkosi uYesu cela undithethelele onke amatyala ami nazo zonke iziphambeko zami. Nkosi uYesu cela ubhale igama lami ezincwadini zobomi ulosule ezincwadini zokubhubha ngegama lenkosi uYesu. Amen. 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 Thixo wethu siyabulela egameni lenkosi uYesu. Bulela yonke imphefumulo Thixo wethu ethe yeva izwi lakho. Bawethu namandla nabasibukela emakhaya. Thixo siyabakhulekela siyabathandazela in Jesus name. Amen. Kasiqhubeleni uYesu isandla esikhulu. Elibandla lonke siphakame thina sonke ngenyawo. Ndiyacela bazalwane bonke ababukeli bethu abasibukele kumakhaya ngamakhaya kuzindawo ngezindawo. uThixo ukhona. You can doubt your doubt. Ungeva abantu besithetha besitsho izinto baphika amandla kaThixo. Baze bathethe kakubi ngabakhonzi bakaThixo. Baze bathethe kakubi ngezicawe zosindiso. Kodwa ndithi mina kuwe uYesu khona. Mamela, uYesu khona. Ayingabo bonke abefundisi futhi ayingabo wonke amacawe. Kukho izicawe ezihamba noThixo, kukho abakhonzi bakaThixo ababizwa nyane nguThixo ngeli xesha. So sulalela umamela izinto ezithethwa ngabantu ezithethwa ngamadimoni. Uphike uThixo uthi uThixo akakho, uThixo khona. Ufuna uphamisa isandla sakho apho khona. Awujongele video ubukelele video phamisa isandla sakho. Phamisa isandla sakho sase right kakhulu. Uthi inkosi uYesu ndilivile izwi lakho. Nkosi uYesu namhlanje ndiyavuma uba wena ngukumkani wokumkani. Nkosi uYesu cela undithethelele onke amatyala ami. Udula ibhale igama lami ezincwadini zobomi ulosule
encwadini zokufa. Nkosi uYesu ndiyabulela ngenceba zakho ondenzele zona. Amen. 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 Asimqhabeleni isandla esikhulu uThixo wethu namhlanje. Siyabulela kakhulu bazalwane, uThixo anisikelele nonke. Bantu basemthatha siyabulela kakhulu, qhubekani nikhonza uThixo, nithandaze bazalwane. Ayikho into ehlula umthandazo. More than anything. Noma ezinye zinganohlula, ningahlulwa ile A1. Love your neighbor as you love yourself. Thanda umelwane wakho njengaba uzithanda nawe. Thixo Musa anisikelele. I am your apostle MJ Shabalala. God bless you. I salute you. Qhubelani uyesisandla esikhulu.